Iti dayta at tiyempo, kinuna ni Jesus, agyamanak ken ka ama, nga apo ti langit ken daga, tayong pakitam kadagiti awan adal na tinlemeng mo kadagiti mamasirib, ken kadagiti nasaririt. Wen ama, naaramid daytoy tayso ti pagayatam. Inted kanyak ni amak ti so amin, abanag. Awan ti makamam ti anak, no dilaeng ti ama. Awan met ti makamam ti ama, no dilaeng ti anak. Ken dagiti kayat ti anak, apang ipakaamuan ken kuana. Umay kayo kanyak, da kayo amin na nabannog, nga agtartrabaho ken agaw awit iti nadagsen, ket paginanaen kayo. Alayan nyo ti sangol ko, ket agsusuro kayo kanya, agsipud tana emma, ken napakumbabaak, ket masarakan yun to ti inana. Tananam ay ti sangol, nga ited ko kada kayo, ket nalagaan ti awit, nga ipabaklay ko kada kayo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Naimbag nga bigat tayo kakabsat, good morning. Napay kagurgura daksamat, tadiyumat kay tagpasango. Nadupay titugaw dito isango. Nangruna dagiti adda di tarwar, sumrek kayo, tanapinpintas, tin tayo panagkararag. Pasensya kayo hapon no nasapak nga mangrugrugita. I'm always on time. Ti 9 o'clock kanya ket saan nga 9:01. Naladaw dagiti agpabunyag namin. Naladaw da nga nagrubwan. Muna-unay, ada mensahe ni Apo Rupo kada tayo. Kumusta kay kanon? Kuna nakamisug-sug da. Di dan samet ang muti umisaman, tamailiw daken kan. Kay madanagan, saan ngagsublin. Siya kon ti mangsukat nga vlogger. Siya kon ti agbalin nga influencer. Idi Friday, simbang pwede ni Apo Bispo tayo. Ket kabayatan ti panagbibiyahe mi, hindi nakariingan. Hindi nakariingan. Ay di sinabat mi di airport, di Friday, from airport all the way to Rosario, nagimas titurog ken urok na. So nga di nakariingan, kung nagis istorya, nagbanog ko na nati agpasyar. Dagitay papadi, kung napudot di jay, Roma, napudpudot kano times 2 ti pudot na dito ayan tayo. Moyo di Europe tatak at dati heat wave kakaasida piman kuna ti panunot ko ay salamat ta sa anak nga si Murot. Tanong si Murot at kumaay may saak met ngagkalkalimdoosan iti pudot ken bannog do sayo nga nagbakasyon kuna ti panunot ko sa nga 15 nga napan nagbakasyon kakabsat numan pay ti kang runaan nga ken kapatgan nga gapon no napandaket dayjay panangkuyog da ken ni Apo Bispo nga nangawat ti palyom na ngatayan ni Apo Rubon tatang oras. Hello. Sabi ko naman no kitkitain nyo di ipupos na kanayon. Kung naman no follower na kayo ni Apo Rupo. Siyak samot din ti follower yon. Nasukatanen. Ada ka no di Paris tatalia. Itayan na tata. Ta European tour. Dayay inala da kakabsat. Ngem nabanog. Iti agpasyar. Numan pa'y kunada. Apanda agrelax ngem nabannog met ti agrelax. Da kayo kakabsat anya ti aramiden yo no mabanbanog kayo. Ni aramiden yo. Idi agbasbasa kami pa di seminaryo adda datay pagsasaumi no adda dagitay big occasion nga agtrabaho kami, agisagana kami. Ito no malpas dayeto leader mi wano di presidente ti seminarista mapanken ni Apo Rektor, kunanan to ket Apo agpakada kanuman dagiti seminarista ta agas ti banbannog. Kunanan mo iti agas ti banbannog Apo?
Mabalin apo nga into no rabii ket dua nga bir. Apo dahil ti agas ti Bambanog mi di seminarista kami. Dua nga bir. Dahil ti agas ti Bambanog. Kaya mangmangaga mo datoy kadagitay agtrabaho na nangruna dagiti na dagsen ti trabaho na. Agas ti Bannog, Father. Nya ti agas ti Bannog yo apo ako like Jane. Jen, ti agas ti Bannog da. Una mo ti panunot ko, kasanong agas ti Bannog? Uminom ka, mahang Uber ka, into no bigat, ag sakit ti ulam. Diya maawatan no apay nga agas ti Bannog ti inuman. Yung kaya din apo, apay nga ta, dagiti babae niya agas Bannog yaw. Tong 8. Apay niya aramidan nyo, apo, pagin inanaan basit, apo nagganas pagin inanaan ka no, majitong itin. Maka inana ka nga rod, no, mababak ka mat. Yan. Ag mais-stress ka nga lalo, hanggang din apo. Lalo ka ti statistics ka no, ti pagilyan tayo nga Pilipinas itata, datayo ti kangatuan, iti Southeast Asia, ti kaadwan ti Bannog kan stress ti biyag na. Out of 150%, 50 ti nagkuna nga mabanbannog dati inaldaw apa nagbiagda. So nga pati pa yun dagitay iblablog dan, dapay din niya may sanga nang iblag nga kunana di jay kat, ay nabanbannog akong kada kayong anak ko, maturog kayo pa yan. Anya din niya pagsasauyo apo, nalunagan timukat yaw. Di kayo pala tumakder, nabanbannog ako. Tati sao, dagitay, naganak, nanang. Kudan tumo di nanang, nabanbannog ako nila kay kon. Tari nabiim mo laangan nga. Agat arak. Si kamamuti ka na yung kakaidam tagat arak. No, di ba hangkala mabannog, ma-stress ti biyag mo. Ang din na po. Hello, da kayo, naala kayo, lalaki. Di ka pa'y masangot ti agdigosan. Asla din na minsan na kinasarte may nga padi ni Father Jeric. First night da, di ko ang timawag. Dayay babae. Father, kung na nakasano nga ta nga ma-enjoy iti biyag ko nga nasawaan. First night na bardag nila kay ko, anya nga rutiganas na. Anya nga ruganas naman no, nabarbartegan. Sigurado kastanton nga rinabi, gano'n na ay, agbababawin, no, apay nga inasawa na di ay, nalaing nga uminom. So, ado dagitay, aramiden tayo. Idi nagpadi ako na po, ti pastime ko, no, nabanugak, ti trabaho, ti parokya, ket apan ag-drive, makadano nak di Manila, tuno ko nagawid ak mo laang, panalagbuya ti sine, idi. Dahil ti aramid ko, nalakapay lang mo ti krudo, kan kasulina, mabalin pa lang di sa nga ribong agpa-Manila ka back and forth di, dahil ti aramid ko, ag-drive, no nabanugak, ket makabannog mo't gayam, iti agtrabaho, iso nga kunada kanyak tata Father, umubing ka, gumapgwapo ka pa'y, wantagreha ka po awang nga minti stress mo, tawang ka ti parokya, kunada, natay manan ni brother and pinasabtan na pumimpintas ta baging Father, awang nga ti stressen ti parokya. Apa niya ti stress ya ngamin ti padi parokya. Ay, ado dagitay kontrabida. Ipapili dati kaya da, Father, alas 8 ti kayat ko nga punpon. Uray no sino ti baybayadak di tan. Apo naguyong daya. Bayadan da pa'y ket ti padin. Ito no kan ada meeting tayo apo. Dahil meeting manan. Ada kontribusyon tayo. Kontribusyon manan apo. Agsakit ti ulo ti padi. So nga ma-stress man ti padi. Iso nga tanga na panggiruma ni Apo Padio na nabanbanog nga na-stress. Nayon dayay amin ti panagbiag tayo. Ngem nagmayat ti awis ni Apo Jesus kada tayo amin ni tata. Kunana, umay kayo kanya da kayo nga nabanbanog. So congratulations kada kayo tay may kayo ti awis ti Apo. Palakpakan tayo ti bagi tayo. Ya? Kanyo kinayat ti may ditoy. Inawis na kayo ni Apo Jesus. Tamo tayo ngamin, nga dahito yaay tayo kenkwana, ay malipatan, makisayan, mapalaganan, tirik na tayo, nang dangrunan o dadagiti pakaseknan tayo iti panagbiag. Tani Apo Jesus kakabsat si sasagana nga kanayon kada tayo.
Kuna na nga rod ket, alaen nyo ti sangol ko. Alaen nyo ti sangol ko. Itay mat, di kalman mat jimisak di Santa Maria, ako na di commentator, alaen nyo ti sanggol ko. Una no? Sanggol mo ti panangbasanan, ni commentator rin. Sangol. Kada tayo, mabalin nga mo tayo palaeng ti sangol. Ngam dagiti younger generation daman manu da makakitan ti agar arado nga nuangen tayo nga aro ke high-tech tayo metatan kuliglig nya pay traktor metyo sa rin tayon so nga mapukpukaw di sangol ngem makitam di sangol nga nakakabilen di jay antique shop kunana ngem ti sangol ingay bagbagan ni Apo Jesus saan nga single nga sangol no di ket di duwa nga sangol tangamin kanyada no adda ti agarado duwa nga kanayon ti usarenda nga animal. Dayay jak pay nakakita ti naggiddan nga agarado malaksid nga ta ti YouTube, di social media. Ngem di actual may salat ta ti makitkitak dito ayan tayo. Ngem di jay panawon ni Apo Jesus duwa ti usarenda nga agarado. So kaya kinunan ni Apo Jesus, alain nyo ti sangol ko, han na kayat kasawan nga ited na kada tayo, day nga panagrigat, day nga bannog, no di kat di, alain nyo, kayat nga sawan kadwa tayo ni Apo Jesus, iti anyaman apakaseknan tayo, iti panagbiag tayo. Amuyo kadi nga ni San Jose, Saint Joseph, ti may sa kanong nga kalaingan, nga garamid ti sangol. Tano saan kanu nga napintas di pa nakaramid ti sangol, handa pulos nga makapagkuyog nga nasayaat dayjay nuang wano di baka nga agarado, wano di kabalyo ti kaduan nga susarenda. So nga agdawat tayo kini Apo San Jose, tay tababaen ken kuana, impakita na kini Apo Jesus no kasano ti panangkadwana kada tayo, babaen ti panangaramid na ti sangol. So adda kada tayo ni Apo Jesus, no adda ti pagrigatan tayo, no agkapsud tayo. Adda ni Apo Jesus kada tayo no nabanbanog tayo. Tano nabanbanog ka, saan nga di tali, ti umasigam, di sangol. Malayo di kahit ko sa una po. Hanga di tali, sa kaigalo, di tenged mo. Haan nga dahi di ti solution. Asidgam ni Apo Jesus, takadwaen na tayo, nanyaman ti pakaseknan, ti biyag tayo. Ta naglawag ti kinunana, even in the Old Testament, from the inaram, inted ni Apo Dios, kada tayo nga pagwadan, ti panaginana, iti anyaman nga ramid tayo. Yan ni Apo Dios, idi pinarsuan na ti lubong tayo, manungal daw Apo? Manungal daw nga nagparswa ti Diyos? Hello? Hello? Manungal daw? Innem? Di may kapito, anya inaramid na? Nagshot. Nangalamot Ate Jean, nagshot mo. Naginana ti Diyos. So nga may sa kadagiti kang runaan nga bilin na kada tayo, kadagiti sa nga pulo nga bilin, may kamano nga bilin? May kamano nga bilin na po? May ka, lagi pa, mangilinen, ti aldaw nga, panaginana. No, anagan tayo dayjay kakabsat, ti Diyos, adalat ta ti concern na kada tayo. Tanong ko na kumain kayo, o katagtrabaho kayo, umadu kayo, 24 hours ngagtrabaho kayo. Nadadaelen tabagimon. So nga dagiti daduma, pasensya, dagiti kakabagyan tayo di abroad, no daduma ka mas Asyana, trabaho da nga trabaho, 3, 4 nga trabaho da. Ito nukuan, ada tinadagsen nga sakit. Nito mo lakay da di Pilipinas gastos mo nga gastos, agraman dagiti anak na, di na mo nga kakaasi gayam di asawa na di jay, abroad nga grigrigat. So nga palagipan na tayo, ti Apo, palagipan na tayo ni Apo Jesus, ti kasapulan tayo nga panaginana. So nga lagipen tayo nga ngilinen ti aldaw a panaginana. Pakabasaan nyo dahi Apo? Pakabasaan nyo. Hello? Hanyo pa'y nabasa?
Hanid ta sangot simbaan nyo. Kaano nga naikabil da jay nga lintag di ta sangot simbaan nyo. Di makaibagad da premyo na ngagapo di jay Roma. Kaano nga nagbalin nga lintag di ta sanguyo. Ay, awan, handang agbabasa na gito Madwa tawin nanton, August 10, 2024. Idi nakakabil di jay data lintag di ta sango tayo. So anya ti aramiden tayo ti aldaw apanaginana. Umuna saan ngag-shop, saan ngag-video okay, saan ngagsusugal, saan ngagchichismis. Tumuna ken kagrunaan nga ramiden tayo ti aldaw apanaginana panagyaman ken ni Apo Dios. Tainem nga aldaw nga inikan na ka ti adu nga bendisyon. Idaton moment day ta may isang aldaw nga gyaman ken kuana. Ket kang runaan nga pangipakitaan tayo ti panagyaman tayo ket daytoy nasantuan a misa. So nga daytoy bisa kakabsat ti aldaw ti Domingo kapatgan ti biag tayo. So nga no nag-absent ka nga napan nakimisa ti Domingo, ti simbaan tayo kunanapay mortal sin, nadagsen, abasol. Amo ko na hoy, adamot ti nakapanak, tatanga panawen, panagraraep, gani, kamkamatem mi jidanom, mapaya, kamkamatem jidanom, manulang nga oras mo ti makimisa, ya, adapay da di may isang ubing, agkumpirma, apay, di makimismisa ka, Domingo, kunakken da di ubing, kunana da di ubing saan, Father, awam mo ti kadua nga mapan di simbaan, kanitatang kananang mo, apay di da makimisa, handa masango, Father, ta agtrabaho da ore Domingo. Apa niya trabaho ni tatang kinanang mo? Cobrador ti wedding. Na sumalaeng nga 7 days a week, 3 times a day niya. 3 times a day agmalmalim ngagkubkubra. Into no makadanon ti malam mapamanan nagkubra para ti ni kabigatan na. Sumalangan na masango ni Apo Dios. So nga kunakmet, anya nga tanong ni Apo Dios ti agkunamet. Di ka masango, ita nga aldaw. Hangka nga ikanti anges mo, nga ti panagkunayo Apo. Kaya yaw, so nga na kayo nga sadot, nga makimisa, bagayon to di karuba, kabalayo, na kayo nga sadot, no kung kumamutan na tayo masango ni Apo Diyosan. Gapotay baga tayo matkantay masango isuna. Kasanungatan, di pa ikat di mastel tayo. Agragragsaken ni Satanas. Ta saan ka lang ruga nakimisa, natay ka, kukwa na kapay ni Satanas. So let us give our time to the Lord. May kadwa, give time to our family. Itata kakabsat ket may nga naganan ket dangerous nga society tayo is the family. Dahil yung unag ti pamilya pansinan niyo, mayat pa'y laang mo no kayanak na tanak yun to, may tugot-dukot yun ti simbaan. Ngano di makalan, mano ti makita ko nga may tugot dati anak dati simbaan. So give time also to your family. Di unag ti pamilyayo, mangmangan kayo pa'y aswan, haanan, restaurant di balayon. Di makasango, iso mangan, ya. Di makasango, iso agloto. Dahil yan ti biag tayo, ngam amin tayo, masango tayo, mati ag Facebook. Masago tayo matag cellphone. Iso ngay kagumaan tayo kumakakabsat nga daytoy aldaw nga panaginana, aldaw ni Apo Dios, aldaw met ti pamilya. Idiadak di kawayan, mapandag makimisa damdamok idi, makimisa na di bigan. Dagitoy nga pumarokya, so nga medyo agungatak mata, apay nga mapang kayo di bigan na makimisa kadamot simbaan niyo. Father, malpas nga mintimisa kain kami maag-Jollibee nga pamilya. Kuna daw. So nga kuna mat, ala sige nga raw, tagpataderak to mat ti Jollibee, ti abay simbaan. Siguro nagpatader niya po mayor, ti Jollibee dito abay simbaan, ada doon to makimisan. Gamin, malpas ti panagdaydayaw, the family stays together. Nagmayat, ang kadin Apo. Yakin, daytoy may katlo, ket rumbeng met nga panaginanaen tayo tibagi tayo. Our body is the temple of the Holy Spirit.
ti templo ti Espiritu Santo makinapay mabannog pay nyanto ket ti bagi tayo. Well, ado ti matagikwam, ado ti makitam, ado ti kitaem, no agtrabaho kang agtrabaho, ngem laglagi pem, apamuntuyin best hospital, dayay nagrigrigatam. Ado dagiti napasama ken nga kasta, nagpapaba ng, idi agtawen ti 60, impadawa na met hospital di kwartana. So nga paginanaen tayo met ti bagi tayo. So, ni Apo Dios, ti pamilya, ken ti bukod tayo nga bagi. Umay kayo, da kayo nga nabanbanog, tapaginanaen kayo, na emma, ken managayatak launay. Ni Apo Jesus, ti umasitgan tayo, kadagiti kanito, nga do dagiti pakabannogan tayo iti biyag. Sapay kumatakasta.